Bubu na wò. Ke dadanye ko le kɔnete, fofonye ko le kɔnetea, eɖu dzi wa na wo tsã. Nɔvinye ko le kɔnetea, eɖu dzi wa na wo tsã. Ekema le zã ya mea, gaɖu dzi na mí le zã ya le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Akpe na wò, akpe na wò. Etɔnye Apostle William Tete ƒe Mawu le zã ya me. Gaɖe ɖokuiwò fia zi ɖeka ke. Nubabla ke Mawu wɔ kudo etɔnye Apostle William Tetea, metɔ te ɖe eme le zã ya me. Be le yometitiwo katã dome, le numetotowo dome, eɖuna dzi nɛa. Metɔ te ɖe, metɔ te ɖe nubabla wa me le zã ya me. Kpakple amenuvevi tsukui ko da ɖe dzinye. Eƒe gbogbo yɔ ko sɔ hadzidzi ko de menye. Ebe, ebe, ebe manye ebe kplua ye le kpe ɖe ŋutinyea. Amenuve aɖe va dzi le zã ya. Ne va dzi le zã ya. Ne va dzi le zã ya. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ekema míedo gbɔgbɔ ƒe aʋawɔnuwo katã le zã ya. Kukua, sodza va wɔ afɔkpa, nu sia nu míedoe le zã ya. Be nu ko míagbã nenɔ gbagbã da ɖi. Nu ko míatsɔ nenɔ tsutsu da ɖi. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Mawu ne yra wò. Now, take your handkerchief. Midza kafu Mawu. Le mi tukui ɖe me. Ŋgba tsi dzi kura o. Ŋgba tsi dzi o. Ŋgba tsi dzi kura o. Midza kafu Mawu. Ŋgba tsi dzi kura o. Midza kafu Mawu zã ɖe ya. Vɔ woadzi takuvi nɔ gbɔ. Eye se nɔ ta porte grand le fi ko le ya. Midza site eye midza kafu Mawu. Ko le se ha otsa nɔ sɔ aseye. Nɔ sɔ aseye. Exclusivité gblɔna lo. Aha, eye ka nye exclusivité ɖe dzava na mi fi dze. Vɔ midza se midza se louange ɖe dzava mi fi dze ke gbɔe. Salon phrase 2 ke yava na mia. Egbe am dzi ma ƒoe na mi. Ne mia ke mia sɔ aseye ɖe dzu. Sɔ fi safi ko lea. Mia kafu Mawu kudo mia be dagã blessing. Blessing be kafu kafu be haya. Mia sɔ sɔ aseye. O sɔgbe alo? O sɔgbea? O sɔgbea? Gblɔ be wow my God. Gblɔ be wow. Oh, nye mle kpɔ wow. Gblɔ be wow. Kadu se la gabalagada. Wow. Takuvi wa ne dzi, takuvi wa ne dzi, my God. Do dzidzɔ ɣli na na Yesu. Míatsɔ míaƒe nuyiwo adi kafukafuha na Yehowa. Hey! Wòe nye ame si nènye, gbaɖegbe be Mawu nènye. Miaɖe mezɔ kpli wò, ee, le dziƒo kple anyigba. Míadzi be, ee, ele kɔkɔe, ee. Wòe nye ame si nènye, gbaɖegbe ƒe Mawu nènye. Miaɖe mezɔ kpli wò le dziƒo kple anyi. Míadzi be kɔkɔe kɔkɔe. Yele kɔkɔe. Ee. Yele kɔkɔe. Kɔkɔe. Yele kɔkɔe. gbadza Yehowa. Blemakpe, blemakpe gbadza Yehowa. Blemakpe gbadza Yehowa. Ye na dukɔwo. Wo ŋusẽ ta míele gogo. Wo ŋusẽ ta míele. Yeah. Blemakpe, blemakpe gbadza Yehowa. Blemakpe gbadza Yehowa. Na dukɔwo. Yeah. Ŋusẽ ta míele, míele gogo. Yeah. Wo ŋusẽ ta míele gogo. Yeah, na dukɔwo na. Yeah, wo ŋusẽ ta míele gogo. Yeah. Hallelujah. Wenye fia mawu wenye fia wenye fia wenye fia mawu wenye fia lo. Eh, hallelujah. Hey, Hosiana. Wenye, wenye, wenye. Hey. Oh, hallelujah. Eh, Hosiana. Wenye fia, wenye fia, wenye fia. Eh, hallelujah. Hosiana. Wenye fia lo, wenye fia lo, eh. We say wenye fia, wenye fia, wenye fia fia nenye. Yeah, yeah. Wenye fia, wenye fia, yeah. Fia ye nenye mama. Hey, nyateƒe toa nenye Yesue. Nyateƒetɔ, fofo mawoe miedo. Hey! Nyateƒetɔ, fofo mawoe miedo. Miedo, miedo, miedo. Deji. Nika. Yeah, nyateƒetɔ. Eh, miedo. Deji. Nika. Eh, nyateƒetɔ. Mekafe lɔlɔ̃nue ya ta mi la gbe ɖo. Yeah. Amekafe lɔlɔ̃nue ya ta mi la gbe ɖo ma. Ameka míada akpe na. Hey. Ameka ye míada akpe na. Míabɔbɔ ta, míla tsɔ míaƒe, míabɔbɔ ta. Ee, Mawu gã ƒe lɔlɔ̃nu. Ameka ye míada akpe na. Meka ye míada akpe na ma. Ee, míabɔbɔ ta, míla tsɔ míaƒe dzi, míabɔbɔ ta, míatsɔ míaƒe. Mawu gã ƒe lɔlɔ̃nu ya ta. Meka ƒe lɔlɔ̃nu ya ta mi la gbe ɖo ma. Eh, Hallelujah. Il y a cette exclusivité, yara. Son of Praise 2. Osogbea. Osogbea. Son of Praise 2. Que the minister Eno. Let's go. Takuvi wa, takuvi wa ɖe, takuvi wa ɖe. Mesiame gblɔ bena, Yehowa nyo. Mesiame gblɔ bena, Yehowa nyo. Gã ye nye Yehowa. Yehowa nyo. We give you praise. Hallelujah. Wow. Otsɔ dzadze si be nye ke nea. Otsɔ sɔ aseye si be nye ke nea. O nye mle kpɔ. Otsɔ sɔ aseye si be nye ke ne ma. Glory. Hallelujah. Now with this song, before we enter into our today's prayer, people that want to Hallelujah. Glory. Ekwenye Yesu. Hallelujah. Jesus is Lord. Ekpe ke dzi míatɔ te ɖe le zã ya me ado gbe ɖa. Eya nye Yesu. Nɔ dzi ha, nɔ dzi ha, nɔ dzi ha, nɔ dzi ha, nɔ dzi ha ya. He's a solid rock on Ora which we zibi stand. la kabala gada. Hallelujah. Ahomo la tsu ya, nu la dzɔ ya. Vɔ no le kpe gbadza dzi, wòle tɔ te ɖe Kristo dzi. O ma tsi eme, o ma tsi eme, o ma tsi eme o. Ora ziva la kabala gada. Nɔ dzi, nɔ dzi, nɔ dzi. Si me le kpe la dzi. O nye mavɔ naneke o. Yesu, everybody sing. Yesu. Yesu, when Jesus, you are the Enye solid rock on which kpe we stand. Hallelujah. gbadza la. Oh, Yesu, when O Yesu, Yesu, when wenye gbadza. Ora suvila kabalakada. Yesu, wenye Thank you for being our solid rock. gbadza. Thank you, Lord God, because we will never Dzila fail. ƒe ame, dzila ƒe ame, dzila ƒe ame, dzila ƒe ame. Yesu, Yesu, when wenye gbadza. Shabalakadakaba. Ora zuze balakaba. Mira zuze manus kabalagadia baradia. Erosila bakaparadoze balaya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shabalakada. And with this, in this atmosphere again, as you lift up your voice, worship Him. Let's call His name Jesus. Ekwenye Yesu. Subway, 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 subway. Ekwenye Amadene yobe nkɔ le zã ya. Ebe ekwenye Nukɔ ya dzi ya katã la kɔ ɖe tso ya. Le nukɔ yɔ me xexea me katã la kpɔ ɖeɖe to ŋkɔ ya dzi. Yɔe, yɔe, yɔe le zã ya, yɔe le zã ya. Fi sia fi ko le ama dzi be anɔ taƒɔ te klã eye nasubɔ Mawu kudo ha ya. Kɔ shabala gada gaba. Yesu, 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 eŋkɔe nye ye. Dziɖuɖu li na ame siwo ziɔ ɖe Yesu ŋu. Eƒe ʋu la ye nye akpoxɔnu. Taƒɔ te klã le fi ko lea. Dziɖuɖu li na ame siwo ziɔ ɖe Yesu ŋu. Eƒe ʋue nye nye akpoxɔnu. Dzi, dzi le aƒea me, dzi le aƒea me. Yeƒe nya lae nye kesinɔnu gã ɖe na mí. Yeƒe yayra gba go ɖe, egba go ɖe mía dzi. Mina míadzi be míaƒo ƒu. La la la, dzi kafu hawo ne kafu ka. Dzi le aƒea me, dzi le aƒea me, ƒu hawo míadzi ne míadzi. Míla dzi míadzi o. Haleluya, hawo míadzi ne míaƒo ƒu adzi kafu. Egbewo ne dzi le zã ya. Dagã egbewo ne dzi le zã ya. Oɖo gbewòm ɖe go dzi le zã ya. Orazi kapala gadaga brande kopelada. Míadzi, míadzi, míadzi o. Haleluya, o mía, míadzi ne, míadzi, míadzi. Haleluya, hawo míadzi ne, míadzi. Míatsi. Haleluya, o mía dzi ne. Dzi, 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 dzi. My God. Ola ɖu dzi le zã ya. Ola ɖu dzi le zã ya. Eke be zu ma amegbetɔe de asi ete o, dziƒoe de asi etea, ola ɖu dzi le zã ya. Oh, dada nye dzi ha ya, fofo nye dzi ha ya, nɔvi nye dzi ha ya, my God. Ola ɖu dzi kɔdo le Yesu be ŋkɔ me. Ola ɖu dzi kɔdo le Yesu be ŋkɔ me. Declare it now. Surely we shall overcome. Godo. Míaɖu dzi godo. Kpɔ dziɖuɖua ɖa. Oo, míaɖu dzi godo. Godo. Míaɖu dzi godo. Godo. Míaɖu dzi godo. O, kpɔ dziɖuɖua ɖa. Lelelelelele mía míaɖu dzi godo. Ame ka gɔ̃ matsɔ Yesu asɔ? Ko le dzi ha ya eye wòle ta ƒo te klã ɖe fi ko le. Ŋusẽ ɖe le va dziwò le zã ya, my God. Ŋusẽ ɖe le va dziwò le zã ya. Ŋusẽ ɖe le va dziwò le zã ya. Ŋusẽ ɖe le va dziwò le zã ya. O shabala gadagabra. Mi ma vɔ̃ nane ke akpɔ wo. Elabe agbe fia la ele mia ŋgɔ e. Ne miele ƒe, ne miele ƒe nya la me ɖa. O miaɖu fu tɔ la dzi. Nye mavɔ̃ o, dzi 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 dzi. Nye mavɔ̃ o, elabe nye Yehowa li kplim o. Emmanuel, eli kpakpli mi. Emmanuel, eli kpakpli wò. Emmanuel, eli kpakpli wò. Fi sia fi ko le Zion le taƒote klã be Emmanuel le kpakpli wò. Emmanuel li kpakpli wò. Mègavɔ̃ o. Elabe nye Yehowa li kplim o. Nyemavɔ̃ o. Elabe nye Yehowa li kplim o. Nyemavɔ̃ o. Yehowa li kplim, ele zɔ kpakpli wò. Mègavɔ̃ na o. Elabe nye Yehowa le zɔ kpakplim. Ta nyemavɔ̃. Ele menye, ele menye, ele menye, ele menye. Ta nyemavɔ̃. Eŋkɔe nye Emmanuel, elabe nye ye. Eli kplim loo, nyemavɔ̃. Yehowa li kplim o. Thank you, Jesus. Nyemavɔ̃. Orasibela. Mandu zekapalagadia kopeladaya. Shagabalagadu zebrande kopela. Ye nye Yehowa, Yehowa li kplim o. Nyemavɔ̃. Madzi be dzi haya, dzi haya, dzi haya. Oh, dzi haya. La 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 la. Yesu. Abala tɔwo ye. Nusenye matemawe. Nunyanye matemawe. Awo Yesu e. Avaya tɔwo. Nɔkpɔ aʋa ke me wolea. Nɔkpɔ aʋa ke me wolea. Nɔkpɔ aʋa ke me wolea. Oh, awo Yesu. Ye la nye aʋala tɔwo. Awo Yesu. Menya bavala tɔwo ye. Nuka Mawu tɔ ate ma wɔ wò manɔ me. Awo Yesu, Yesu. Aʋala tɔwo ye. Nuse nye ma te ma wɔ. Eye nunya nye to kue. Awo Yesu. Aʋala tɔwo. Miaƒe ŋusẽ mate mawɔe o. O miaƒe nunya, miaƒe nunya, ao Yesue. Tɔwoe. Miaƒe ŋusẽ mate mawɔe o. Nunya mate mawɔe o, ao Yesu, ao Yesu, aʋala tɔwo. Se nya ke magblɔ na wò le zã ya. Ne èbuna be wò ŋutɔ ŋusẽ wò la te ŋu ɖe wò to le nu ke me wòle ŋua, wòble ɖokuiwò. Yeƒe ŋusẽ ye le dza wɔ aʋa na wò le zã ya. Eye se nya ya me dzi be xɔse wò nelia le zã ya. Le afi sia afi ko wòle kpɔm le zã ya. Medzi be wò xɔse ne yi dzi le zã ya. Medzi be wò xɔse ne yi dzi le zã ya. Medzi be wò xɔse ne lia le zã ya me le afi sia afi ko wòlea. Eye medzi be axɔ Mawu dzi se le zã ya me. Parce que c'est de nane sese wɔwɔ na Yehowa. Ao. Nu ka me wole gblɔ be le impossible, ele pos, ele possible na Yehowa. Nu ka me wole gblɔ bena be womate ŋu zu oa, ele xɔdzoe le Mawu ƒe ŋkume. Medzi bena be wò xɔse ne lia va dzi le zã ya. Ezã ya ke nye be apotheose na kɔsiɖa ya mea, mexɔ Mawu dzi sena. Ke wòle se ŋkɔnye le zã ya me, le xɔwò me. ko lea, xɔ Mawu dzi se le zã ya be situation wa Mawu le dza ge ɖe me na. Ne mate kpɔ ame kasa, ame kasa ke la te ŋlɔ bena be my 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 my, my divine speed or acceleration is right here. Tonight is my divine speed and my acceleration. Ezaya enye blaɖeɖe enye vitesse na nyagbea le go katã me. Etsuƒuƒu ɖe le va nyagbe me le Zaya me. Ame ko le ka ɖe dzi le gbɔ be ame ne va eme na wo le Yesu be ŋkɔ me. Dɔléle wa le dzo le Zaya. Lãmesẽ le va kaba, my God. Nukpe wa le dzo le Zaya. Wole do dziɖuɖu ba wu na le Zaya. Vlododo ba wu le ɖe le dzo le Zaya. Nye mía me ke doe na wo yɔ. Vɔ le Zaya mea. Ame ɖeka ɖo ŋusẽ le Zaya ke la to trɔ situation wa. Ame wa ŋkɔe nye Elohim. Le Zaya esɔgbe le xɔwɔ me. Kɔsiɖa ke va yia, kɔsiɖa ke mi lea. Tanya ke le nye si be divine speed and acceleration to finish this year well. Eye senye senya la brief ke gbe miado gbe ɖa. Ame ke le dzi speed alo le dzi divine acceleration le eƒe agbe me be nu ne ɖe bla kaba le eƒe agbe me. Amewo nutsu gbãtɔ ke be la wo me la sɔ va agbe na Kristo blibo. Enutsu gbãtɔ ye wa. Ye nye gɔmeɖokpe tsu gbãtɔ. Ye ame la sɔ eƒe gbɔgbɔ luʋɔ ŋutilã katã asɔ ɖo anyi na Mawu. Vevetɔ la sɔ eƒe ŋutilã sɔ wɔ vɔsa gbagbe ke ŋuti kɔ na Mawu. Ame ɖe ke le dzi be nu ne ɖe bla le eƒe agbe me, ame ɖe ke ye eƒe gbogbo ɖo ku le eƒe agbe mea, amea kpɔtɔ na Yehowa ƒe afɔnu eye amea do na ɣli na mercy be Yehowa nekpɔ nublanui na ye. Ame ko le tapote klã le zã ya mea, Yehowa le dza kpɔ nublanui na wo le zã ya me. Eƒe ko ku va yi. Mi ame ko le tapote klã le zã ya me, Yehowa le dza kpɔ nublanui na le zã ya me. Ele dza kpɔ nublanui na mi le zã ya me. Ame ke ɖe ame ɖe ke le dzi le dzi speed le dzi divine acceleration be dziƒo ne de nu eƒe nya me eye nu ne sɔ na yi kaba. Amewo do na wui na grace. Amewo do na wui na menuveve. Amea ŋgba ka ɖe ɖokui dzi gblɔ be ye ŋutɔ ye be ŋusẽ la wɔe o. Eka ɖe amenuveve dzi be amenuveve be nu ke ye dze na woa la sui si kaba. Amewo do na wui na favor. Faveur. My God. Le zã ya me. Le zã ya me. Ewɔ ke xɔ Mawu dzi se. Ewɔ ke ka ɖe Mawu dzi bena be fi ke nua ɖo na ya. Ye kpe la te da asi egɔme na ya. Le zã ya mea. Hey, ablaɖeɖe ɖe le va wò agbe me. Ewɔ ke ne gblɔ be amen ne va eme na wò le zã ya. Edzuƒuƒu ɖe le va le wò agbe me. Ewɔ ke ne gblɔ be amen be ne ɖi ŋutiwò le zã ya. Nye ŋdi la nya tsɔtsi ko yina. Nye ŋdi la nya pastor be ŋkɔ. Vɔ nu ɖeka mía le zã ya me be nu sia nu yi ke tsi gbe dome na wòa, edzu le ya ge ɖe wo me le zã ya me. Eye menye amegbetɔ be du o, eya nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ le ya ge dze nyawo me le zã ya me. Nyisɔ mi kpɔe be ame ke le dzi divine acceleration amea efia be nugbedodo ɖe ke Mawu do nɛ vɔ ame ɖewo blɔke ŋusẽ ɖewo blɔkea eha ɖeka ŋkeke ɖeka gaƒoƒo vitukui ɖe me ekpɔ amea be ŋutinya trɔna zi ɖeka eye bena be amea ŋutɔ tsã ŋgba te explique na ɖe ke ɖoa dzɔ ɖo eye amea ne wobia me bena ɖe ɖe ke nua dzɔ ɖoa Mawu ɖeka pɛ ko la te explique nu ke dzɔ le amea ƒe agbe mea. Sinon amea ŋutɔ magbate explique o. Mate mate gblɔ ne ke nua dzɔ ɖo. Parce que des années, peut-être amea le dzi vie, peut-être amea le dzi dɔ ye, peut-être amea dze anyi, amea ƒe dɔ keke gblẽ, amea nɔ dzi sã eye amea dze anyi zi ɖeka eye kpɔ aɖabaƒoƒo me. Enu gbato trɔ tabla trɔ in favor of the person. Amea mate explique o. Vɔ le zã ya me ɖe, ewò ke le kpɔ ma. Suddenly, Mawu le dza ge dze me na wò le zã ya. Nɔnɔme le dza trɔ le zã ya. Le Psaume 70 verset 1, abe ŋkɔ. Make a haste, oh God, to deliver me. Yehowa dabla, dabla na ɖem, dabla. Ƒu du ɖe ŋutinye abe viwò ne ɖem. Make a haste to help me. Oh, ɖe bla ɖe ŋutinye na kpe ɖe ŋutinye. Meke le dzi kpekpe ɖe ŋuti le Zion. Meke le dzi be dziƒo nekpe ɖe ŋuti le Zion. Meke le do wuya le Zion. Be Yehowa ɖabla ne aɖe. Wole nye kɔm, wole ɖi gbɔm akpa. Oh, mdza nye teƒe dzidzi. Ʋɔtruwo tu na me teƒe dzidzi. Yehowa ɖabla le nyanye me la. Meke le gblɔ nya le xɔ me le Zion me. Oh, shakabalakadagaba. Make a haste, oh God, to deliver me. Haste to help me, oh God. Kabalakabalakaba. Romans chapter 9, verse 28. Romans 9, verse 8. For the Lord will carry out his sentence on earth with speed and finality. For the Lord will carry out his sentence on earth with speed, with speed and finality. Before they call, I will answer. Esaïe 65, verset 24. Before they call, I, the Lord, I will answer. Ebe ke gbɔ la yɔ yia ɖe. Yi nya nu kele wɔ. Atsɔ ma ko le xɔme nu kele dzɔ. Mawu ya nya nu kele dzɔ ɖe dzi wɔ. Ke gbɔ la yɔa ebe yi la ɖo ŋuti. While they are still speaking, I will hear. Na amea gba le ƒom ƒo ɖe dzi. Amea gba le do gbe ɖa. Menye nuƒoƒo ko. Amea le do gbe ɖa. Amea le kuku tri ɖe nuwa ta. Nuwa ke tsi ŋgbe dome nɛ. Ɖe teƒe ɖeka ke be tsia. Na amea mia eƒe nu. Na amea le gblɔ be tsi kɔ na mo. Na amea le gblɔ be na be pastor ble na amewo nu. Na amea le gblɔ be na be be ŋke be nya yɔ. Ŋdo gbe ɖa kakakakaka tsi kɔ na mo. Biblia be na amea gba le nuƒoƒo dzi. Na amea gba le do gbe ɖa. Na amea gba le kukutri. Si be leke wòle kukutri le zã ya me. Ke si be si be leke leke wòle kukutri le zã ya me. Leke wòsɔe ɖo le zã ya me. Ɖeke dziɔ ʋu ɖe le zã ya me. Womle gblɔ be dze anyi vɔ. Evɔ evɔ na yɔ. Vɔ gba le kukutri le zã ya me. Na gbe dodo ɖa. Dziƒo la se ŋkɔ le zã ya eye la wɔ nɔnɔ kaba. This is what the Lord says. None of my words will be delayed any longer. Ezekiel 12, verset 28. Ezekiel 12, verset 28. This is what the Lord says. None of my word. Eya Mawu ŋutɔ le ƒoƒo ya. Ebe yiƒe nya ɖeke magatsi ŋgbe dome. Yiƒe nyagblɔɖiwo le wò agbe me magatsi ŋgbe dome o. Prophecy ko ku ɖe agbe ŋuti magatsi ŋgbe dome o. Whatever I say, I will fulfill, declares the Lord. Nu sia nu yi ke yi gblɔa, yi la na be ba va eme. Ekpɔ leke le ko le kpɔ le ekran dzia, hlẽ. Ebe yiƒe nyawo magatsi ŋgbe dome le wò agbe ŋuti o. Enu ko ŋgbe ke do na wòa magatsi ŋgbe dome o. Ablaɖeɖe ɖe le dza va eme, speed ɖe dza va eme, dzi. Dziƒo ye speed wɔn le dza sɔ. Menye amegbetɔ be speed o. Dziƒo ŋutɔ le dza de asi nyawo te. Ebe eƒe nya magatsi ŋgbedome le tata woake le tapote kra. Fofonye woake le kɔnete. Nɔvinye woake le kɔnete. Ebe eƒe nya magatsi ŋgbedome le ŋutiwò. Ebe nu yi ke gblɔ la, yi la wɔe nɔ kokokokoko. Nyagblɔɖia nye ka? Nyagblɔɖia nye ka na o? Be nu yi ke gblɔa yi la wɔe na. Enu yi ke gblɔ ɖe wò agbe ŋutia, ye kpoe la va eme na. Ye ŋutɔ be Joseph, Genèse 41 verset 14, ebe ŋkɔ Joseph a ɖe senya ɖa. Eya mi nya xlẽ. Joseph ŋkeke ɖeka edzo le prison eye ge de palace me. Edzo le teƒe bu ɖo teƒe bu. Ezã ya mea, nu sia nu yi ke tsi ŋgbe dome na wa, be abla ɖeɖe le ya va eme. Ame 83, 80 ke le tapote kra, be nu sia nu ke tsi ŋgbe dome na wa. Ezã ya mea, se nu ke mle gblɔm ɖe kuku gã ne grand frère nye, grand sœur nye, jeune nye ɖe ke le connecté. Mi ame 80 ɖe ke le tapote kra le zã ya, be nu sia nu ke tsi ŋgbe dome na wa, abla ɖeɖe le va eme. Nu sia nu ke tsi ŋgbe dome na so January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Enu le dza da abla le agbe me na. Ɖoŋtsia le dza va kaba eye wòdza sɔ dzidzɔ ɖe ge ɖe 2026 me. Wòdza sɔ dzidzɔ ɖe ge ɖe 2026 me. Ame 80 wo ko le tapote kra le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne va eme na. Ne va eme na. Ne va eme na. Ne womate ke ɖi le Zion. Mi ame 80 wo ko le tapote kra. Ne va eme na. Ne va eme na. Ne va eme na. Habakkuk 2 verset 3. Onya verset ya. Ebe togbɔ be ŋugbedodo la tsi ŋgbedome tsã. Ŋgbatsi dzi o. Ŋkeke ɖeka su na Mawu. Ŋkeke ɖeka su na Mawu. Be ba na be enu ko woŋlɔ da ɖi projet wɔ nukpɔkpɔ deŋgɔ wɔ ba va eme. Ba va eme. Eya ŋuti le zã ya. Ne nugbedodo ke le wò agbe ŋuti, nyagblɔɖi ke le wò agbe ŋuti, fi ko dzi be yeanɔ, susu ko wòle ɖe, nyagblɔɖi ko le wò agbe ŋuti, ewɔ si be tsi ŋgbe dome miame 90 ke le tapote kra. Woŋlɔ nu ɖo da ɖe. Wobe 2025 ya, adze ma gblɔ so be 2024 ene o. Ye woŋlɔ nu ɖewo da ɖe. Wo ŋutɔ le dze agbagba. Vɔ adze ne wodo ga eve kpo la ɖo. Ne wosɔ ya adze. Ye wòle gblɔ bena ɖe minista Mawu dɔ. Ao ŋdze agbagba la, nye nye kuviatɔ la. Ao projet ke le nɔ asinye la, ŋke ŋlɔ ɖewo da ɖe la, ŋke le dze agbagba le ŋuti la. Oh Yehowa ŋlɔm be ya. Eva ɖo mɔ ma ɖe ɖa Yob. Yob gblɔ be ah, Yob va tɔ efi ƒo de nyagbɔgblɔ ɖe ɖokui ŋuti elabena be enuwo tsaka. Yob ŋgba nya leke yeawɔ ɖo. Xɔlɔ̃wo katã ka le Yob ŋuti. Ame veve esrɔ̃a dzo le gbɔ. Gaɖo me le nunuwo gblẽ na wò ɖe. Ame lɔamewo la kaka le ŋuti o. Ame ko ŋuti woda susu ɖo, wola gblẽ wò da ɖe. Ne nuwa le dzɔ ɖe dziwò, nya be blaɖeɖe ɖe gbɔna wò agbe me. There's a speed, divine speed that is coming into your life. Divine acceleration ke gbɔna le agbewò me kple susu be ame ko gblẽ wò da ɖi, ame ko da asi le ŋutiwò, ame ko ɖi gbɔ, ame ko do vlo wòa, ne wova kpɔ agbe wòa, wola be wow, wola be wow, wola be yewo ka ɖe dzi o, parce que dziƒo le dza wɔe. Ame 90 ke le tapote kra. Reçois au nom de Jésus. Xɔe le zã ya me. Receive it in the name of Jesus. Ko le tapote kra. Ne va eme na. Ne va eme na. Ame ale si ke le tapote kra le zã ya. There is a divine speed coming on your way, coming into your life. Aruze kapela gadaga brandea. Receive it in the name of Jesus. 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 Ɔŋgblɔ be pastor wo koe enya ke ne gblɔ bava me na wo. Nye menye pastor. Wò ɖe kpɔm be wo menye pastor. Va nu ke meŋlɔ ɖe ŋuti oa, ne gadzidzi tsã ele ava me. Gake mo egbe ko le kpɔ mia. Ebe yiƒe nya ɖeke magatsi ŋgbe dome o le zã yi me agbalẽ me. Ebe yiƒe nya ɖeke magatsi ŋgbe dome o. Ebe nu yi ke gblɔ la ye koe la wɔna. Ne va eme na wò le zã ya. Menya ame ke le ƒu du be nya ye o. Gake Yehowa eye ɖena eƒe dɔmetɔtrɔ ɖe na viawo gbɔ. Se nya ɖa. Si be leke ŋgbe na wa. Mesi le ya ƒoƒo ɖe le zã ya. Amenuve kɔkɔ dzi le zã ya le wò agbe me. Romains 9 verset 16 be nya. Minya ame ke le xlɔ ame ke le dze agbagba be awɔ. Minya ame ke gblɔ bena be o be se ŋutɔ yi sukulu ŋutɔ wu o. Ye ŋutia woawo kple arosi o. Nu ke Mawu ɖo ɖe ŋuti oa. Le yava me le zã ya. Shabalagadagabala. Shabalabalaba. Se nya ɖa. Aŋlɛ verset ame ve nɔ kpɔ mi ya ke dzogbedoɖa me. Wa zã ya me tɔ ke ɖe me meko le tapote kra. Me ma tapote kra gbalo. Wom le wɔ partage agbalo le zã ya. Fi sia fi ko le le zã ya. Xɔ Mawu dzi se. Se nya ɖa. Oh. Genèse 26, verset 12 à 13 allez. Oh, but in the same year, Isaac sowed and reaped in hundredfolds and become very wealthy. Open the ƒe wɔme eƒe kamo. Eƒe ya me ke nuwo sẽ nu le Togoa. Eƒe ya me ke nuwo tsaka le wò agbe me le Amerika nyigba dzia. Eƒe ya me ke wole gblɔ bena be ame ko ŋɖo wo ma oa, wole dza deporte wo tso Amerika. Eƒe ya me ke wole gblɔ bena be ame kowoe se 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 womagate xɔ visa oa le Togo oa hɛ. Eƒe ya eƒe wɔame ke ye Europe wole Europe oa wole kpɔ agbe bena be asɔ be mugakpɔtɔ le village ene. Eƒe kamo eƒe keme nuwo se nu na woa. Eƒe keme wogba nya le ko la wɔ ɖoa. Eƒe keme ye wole ɖo problème sur problème. Eƒe keme ye microfinance tɔ woƒu du kpasa do wa. Eƒe keme ye wodo agba le China ye agba le xɔme le kpɔ ŋkuwò mea. Eƒe kame eƒe keme ye wole kpɔ mɔ bena ɖe yeadzi be via be cinq ans ya yi ɖe srɔ̃, dix ans yi ɖe srɔ̃. Eƒe keme nuwo gba le se nuwo ɖe dzi so wa. Eƒe keme nuwo tsaka le dua mea. Eƒe keme nuwo gblẽ na amewoa. Eƒe keme na amewo le dagblea. Enu ame nukum le wɔ na woa. Wobe le ƒe wɔame, le ƒe wɔame. Eƒe kame 2025 ya me, my God. I feel a strong power here tonight. 2025 ya me. Ke ye wò dze agbagba, wò xlɔ do mɔ ɖe sia ɖe ŋutia. Eƒe wɔame ke. Isak ŋgba le agbe o ɖe. Sɔɖo be aƒoƒo le zã ya mea. Meke le agbe, Pauline le agbe. Marie ewe le agbe, Vicky ewe le agbe. God is faithful ewe le agbe. Mawu tɔe le agbe. Ewe le agbe le zã ya me. Helen ewe le agbe. So eƒe wɔme. In the same year, 2025 ya me keko. In the same year, Isaac saw eƒe wɔme ke no dzagudu anyigba gba le wɔ no enu gblẽ na amewo na amewo da gble nuwo la fia wobe le ƒe wɔme ke ame ɖe ya ƒã nu ame ɖe ya ƒã nu eya nu ke amea ƒã. Divine speed, my God, divine acceleration, Ɖe va le ebe nuƒaƒã me. Edza ƒã nu si me leke ame sia ame le ƒã nu ene. Vɔa Isak tɔa to vo le ƒe wɔme. Eƒe wɔme ke nuwo tsaka. Biblia be Isak tɔ to vo le ƒe wɔme. Aruze kebela. Eyi ke Isak ƒã nuwo vɔ ye be dalɔa dziƒo ŋutɔ edeployer yebe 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 dɔlawo be no dzɔ eƒe agblea ŋuti agblea nu. Dziƒo ŋutɔ dɔ dɔlawo eye wole éveillé. Kpɔ leke mi le do français nyuie ɖe le zã ya me ɖa. Wole éveillé, my God. Be ye Isaac be nudodoa nu be ye tɔ ma fiɔ la. So le ƒe wa me ke amewo ƒe nu gblẽ, amewo ƒe nuwo tsaka. Biblia be le ƒe wa me ke Isaac ƒe agblea wɔ nu nɛ. Kpɔ ame 40 ƒe le zã ya me. Ame 40 ke la te tapote kra. Me déclaré la gbɔ me. Ko le tapote kra fifi dze. 2025 ya ke tsakana. So January, February, March, my God, April, May, June, July, August, September. Not again in this October. Nu sia nu ke gblẽna, nu sia nu ke tsakana oa. Divine speed, vitesse ɖe le va le nuwò me, vitesse ɖe le va le wò agbe me. Dziƒo ŋutɔ le he vitesse wa va le wò agbe me. A divine acceleration ko le tapote kra. Ne va eme na, ne va eme na, ne va eme na, ne va eme na, ne va eme na. In the same, that the same year, Isaac saw and reaped an hundredfold and become very wealthy. Nu se ke kpe ɖe Isaac ŋuti eye nuwo da abla nɛa, ŋusẽ wa sɔgbe le zã ya le gbɔ le aƒea me. Oh, nye le nye le kpɔ amen o. Mbe ŋusẽ wa sɔgbɔ le gbɔ le zã ya me le aƒea me. My God. Wobe nyɔnu ɖe eʋu si dɔ le ŋuti. 12 ans, 12 years. Come on, get this tonight. Ezã ya zã wo ye. Instant healing. Instant healing. Abla ɖe ɖe va le dɔléle woƒe nya me. Lãmesẽ le ya gbɔ na wo le zã ya. If only you can believe tonight. In Mark chapter 5 verse 29. Nyɔnu ya eʋu sisi dɔ le ŋuti 12 ans. Edze agbagba le première année, deuxième année, troisième année, quatrième année, cinquième année, sixième année. Ebe xɔlɔ kaka ɖe dzi nyɔnu ya ke ʋu le kɔ ɖe ŋuti ta enɔ wɔe. Ne srɔ̃ le sia, esrɔ̃ nenɔ découragé. Septième année, huitième année, neuvième année, my God, dixième année. Maybe all the srɔ̃ fifia, 10 ans ya, wòle bia ɖokui be ɖe Mawu tɔ, mi zã gbewo ŋutɔ, mi zã tsikewo ŋutɔ, etsi kɔ na me. Ewò gbɔ ye mva le zã ya, ewò gbɔ ye mva le zã ya. Ewo ke be tsi kɔ le zã ya mea, ewò gbɔ mva. Onzième année, ame ɖe va to ɖe bena be wòƒe va kplɔ ya fi ɖe la be awo la. Onzième année ya dze. Nye ma gate ŋui o. Je ne peux plus, my God. Parle ke do français la. Ebe ye va tsi kɔ na yi. Si be le ko le kpɔm le zã ya me, o be tsi kɔ na yi. Agɔka ya yi tso, agɔka ŋutɔ ya yi tse o. Voilà le douzième année. Douzième année me. Mba yi gba va yo. Ese Yesu be ŋkɔ. Ebe ya yi ma te kpe o la. Parce que le amehawo sugbɔ ɖo. Enusrɔ̃lawo tsɔ la va nya yi la. Wola be wɔ Yesu ŋu ƒo ɖe ye ŋuti o la. Yesu ŋu xɔna ame egbe o la. Si be leke ame ɖewo ko na pastor ɖewo ŋuti. Ne wobe akpɔ pastor be bo pastor ŋu ƒo egbe o la. Ŋu xɔna ame egbe o la. Vɔa nu veve ŋutɔ le wɔ keŋgbɔe. Wobena be awo pa wobe womate kpɔ pastor o la. Womate kpɔ prophète o la. Womate koko egbe o la. Nyɔnu ya be ok problème le o. Yi nya be mi sugbɔ le nusu ya ŋuti. Vɔa nya ke va le wòtrɔ ya. Ke ya yi va le zã ya me. Si be le ko le xɔ mea. Ya ya ye mía gblɔ nya ɖe kpɔ. Ya wɔ akpɔe le ya le. Kpakple ebe xɔse. Ne egbe nya la wua kpoa, ŋusẽ yi ke le amea mea, ele azi le eƒe agbe dzi eye yi be ʋu sisi dɔlélea enu la so zi ɖeka. Biblia be ke be la wa instantly zi ɖeka zi ɖeka zi ɖeka zi ɖeka ŋgba yi gba va eʋu sisi dɔa etɔ te na nyɔnu ya my God ke mle gblɔ nye le zã ya me nu sia nu yi ke le dziwòa nu sia nu me kɔ le tɔ agba ɖe kpekpe kɔ da ɖe dziwòa le zã ya me nye míaƒe nene ke be xɔ ele tɔ te le zã ya me Yesu va le sɔ me va le yi gbɔgbɔ kɔkɔe le gbɔ le aƒe me le zã ya me ele gbɔ le xɔa me le zã ya me my God. Ooh. Instant healing. In John chapter 5, verse 8 to 9. John 5, 8 to 9. Amusu ɖe tsa nɔ Bethesda tɔʋu to for 38 good years. Oh my God. Ɖekadze ya ame ɖe gbe ame ale si o. Amewo nɔ découragé. Ame kɔ la te nɔ gbɔa, wonɔ découragé. Ame ɖe gbe ŋgba le si o. Wonɔ découragé. Vɔ se nye ɖa. Ne Mawu dɔla va bu sia, ame ke gena dzeme tsugba ye kpɔna dɔyɔyɔ. Vɔa mi sa amewo be ŋkɔ ɖe kpe le Biblia me o. Ame ko kpɔ dɔyɔwa, mi sa wo be ŋkɔ. Adala brande kuskepela. Kpɔ nu ke kpɔ nu ke mia gblɔ le fifi ɖa. Ame ko le tapote klan be nya ya. Se nya ya ɖa. Speed ke dza va le agbo me. Acceleration ke dza va le agbo me. Vitesse ke dza va le agbo me. Le fin d'année ya. Se nya ya. Ƒometɔwo la nɔ gblɔ kakakakaka so ye. Se nu ke Mawu le dza wɔ le agbo mea. Dukɔa la se. Nu ke Mawu dza wɔ le agbo mea. Womda na ga ame ɖe bena ne ƒoƒo so ku ɖe ŋuti o. Vɔa ela kaka le TikTok dzi. Ela kaka le Facebook dzi. Ela kaka le Instagram dzi. DVD o, CNN o. La ƒoƒo so ku ɖe nu ke Mawu wɔ le agbe mea. La ƒoƒo so ku ɖe ŋuti. Oo, amewo kpɔ dɔyɔyɔ. Vɔa mi mi dze si wo. Vɔa ame ɖeke nɔ funu teƒe dzidzi instantly. Eya ŋu ge dze tɔa me yo. Abla ɖeɖe va ne le eƒe dɔyɔyɔ mea. Eya ŋu ge dze tɔa me. Yɔtɔ amegã, ŋlɔ abawo na dzo. Ŋlɔ abawo na dzo. Ŋlɔ abawo na dzo. Si be ɖeke zã ya me. Dɔléle wa ke lé wo da ɖe aba dzia. Wòle dza ŋlɔ aba le zã ya me ne. Nukpe wa ke le dzi wò dza ɖe ba wò da ɖi le zã ya me ne. Vlododo wa ke le dzi wò wòle dza ɖe da ɖi le zã ya me. Avifafa ba gba wa ke le dzi wò. Numetoto wa ke wò ŋuti le ɖe ɖe ame ɖe kpɔ wa. Ezã ya me ya. Se enu le dza va yi le zã ya me instantly. Speed is coming. When the Lord turn again the captivity of Zion, we are like them that dream. When the Lord turn again the captivity of Zion, we are like them that dream. Psaume 126, verset 1 à 2. Et nous que Maouda wole zã ya mea, eya ŋu le ku drɔ̃e ne. Abla ɖeɖe ke va le 2 mois ke le ŋgɔ na wo ya me. My God. So so octobre ya mea, ame ɖewo le wo ŋu se gɔme le agbe me. Si va ame ɖe dzi ha be woma se gɔme o ne. Karabalagaba. Come on, get this tonight. Mia do gbe ɖa, do gbe ɖa. Egbedodoɖa tsu gbãtɔ ya. Oh my God. Le zã ya me. Quick answers to my long prayers. Ɖoŋtsi ne vana gbedodoɖa nyo kom le do ɖa teƒe dzidzia. And Daniel pray. Daniel do gbe ɖa. Ɔbe Biblia mena be zunu ke be le do gbe ɖa. Dziƒo se be gbedoɖa. Eye dziƒo decide bena ɖe yeasɔ ɖoŋtsi nɛ. Wosɔ ɖoŋtsi dza ɖo ɖa nɛ vɔ. Vɔa gbɔgbɔme nuto be fia ɖewo Persia be fia ɖewo wo bloqué Daniel ƒe ɖoŋtsia. For 21 days. Mi ame ɖewo to wa design. Miame ɖe tɔa 15 ans. Miame ɖe tɔa 20 ans. Miame ɖe tɔa 5 ans. Tɔwa 2 ans tɔwa ƒe ɖekae. But listen, ŋkeke ɖeka dzi wotɔ dɔ mawudɔla Michael ɖo ɖa. Eva wɔ aʋa xɔ ɖoŋtsia va na Daniel. Se nye ɖa, egbe tutukpa ko ɖa do ɖe ya. Egbe ke le do de za ne. Enu ko le o le bia Mawu de za ne. Wobe savɔ o savɔ. Wobe wɔ ya o wɔ ya. Wobe wɔ ya o wɔ ya. Wobe wɔ ya o wɔ ya. Eye gbedodoɖa ƒe ɖoŋtsia se kɔnsime le bloqué. Wòle dza do gbe ɖa le zã ya me be Yehowa ge dze nye ƒe gbedodoɖa kom do ɖa. Mle do ɖa xoxo teƒe didi deux ans un an ya. Eye ɖoŋtsia mle vɔ oa. Abla ɖeɖe ɖe ne va le eƒe ɖoŋtsiwo ƒe gbedodoɖa me le zã ya me. Abla ɖeɖe ɖe ne va le zã ya me. A divine speed for a long awaited prayers that I've been praying for a long time. Egbe ko le do ɖa wowa. Ezaya me. Ɖoŋtsia ne va na ye. Ezaya me. Abla ɖeɖe ne va le zaya me. To gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Are you ready to pray? Lift up your voice and pray. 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 Jakabalakadagaba. Jekabalakadagaya. Rezuzepelagadagaba. Mandia kopeladia. Jakabalakadaga. Jekabalakadagabrandea. Pray, pray, pray. Egbe ɖe sia ɖe ke mle do ɖa. 5 ans ya, 10 ans ya. Every long prayer, every long awaited prayer, Esaya me. Gbedodoɖa dzidzi ɖe gbegbe ƒe gbogbo ke me xɔ. Ɖoŋtsiam le va na o. Wòle egblɔ be Mawu ƒe game la, Mawu ƒe game la. Vɔ abe zu ame vɔ̃ɖiwoe blɔke gbedodoɖa ƒe ɖoŋtsia le Saya me. A divine speed for your long awaited requests, for your long awaited prayers. Ah, le Saya me. Solution ne va le Saya. Solution ne va le Saya. Miame 300 kele tapote kra. Eh! No le kame le Saya me. Tapote kra dogbe ada. Egbe dodoɖa sia gbedodoɖa. Vɔsa ɖe sia ɖe. Egbe ɖe kpekpe ko le do ɖa. Be Yehowa ɖo ŋku dzinye la. Ɖo ŋku dzinye la. Vɔspe ɖoŋtsia le mɔ dzi gbɔna. Gake ame vɔ̃ɖiwo blɔkea. Le zã ya me. Le zã ya me. Le zã ya me. Ko le tapote kra. Ko le do gbe ɖa le zã ya. Every long awaited, awaited prayers. Ke egbe egbe dodoɖa ɖe sia ɖe ke dzidzi le wò agbe me. Ɖoŋtsiam le va kaba. Ɖoŋtsiam le va. Eƒe gbogbo ɖewo ya. As you are praying, Yehowa ne ʋu dziƒo ɖe dzo le zã ya. Ke wòle tapote kra. Yehowa ne ʋu dziƒo ɖe dzo le zã ya. Shakabalakadagaba. Erosekepeladia. Mandu sekapalagadia. Erosakabalagadia. Le zã ya me. Gbedodoɖa sia gbedodoɖa ko le do ɖe teƒe dzidzi le zã ya me. Dziƒo ne ge ɖe me na. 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 Ame 300 ke le tapote kra. Egbe ko le do ɖe teƒe dzidzi le ame nuvevia ta. Le nublanuikpɔkpɔ ta. Le Yehowa ƒe dɔmetɔtrɔ ta. Le zã ya me. Ɖoŋtsia ne va na. Antua ne va na. Alice ne va na. Le zã ya me. Vicentia ne va na. Le zã ya me. Ko le do gbe ɖa. Ele va na. Mansa ne va na. More ne va na le zã ya. Egbe sia gbe. Ko do ɖe teƒe dzidzi. Le zã ya me. Dziƒo sɔgbe. Be yeahe ɖoŋtsia va na. Be yeahe ɖoŋtsia va na. Xɔ ɖoŋtsia kaba le zã ya. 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 Gbedodoɖa sia gbedodoɖa ko le bia ŋɖe Mawu. Maybe wo release nɔ vɔ. Vɔ ame vɔ̃ɖiwo bloqué. Ah, le ayame, le anyigba dzi, ame ɖewo bloqué le zã ya me. Ame 300 ke le tapote kan. Mbe xɔ ɖoŋtsia le zã ya. Xɔ ɖoŋtsia le zã ya. Xɔ ɖoŋtsia le zã ya. Jakabala katakaba. Jekabrande kɔpela. Ao dagan dogbea ɖa. Ao dagan dogbea ɖa. Ao fofonye dogbea ɖa. Nɔvinye dogbea ɖa. Ame 300 ke le tapote kan. Mbe dogbea ɖa le zã ya. Dogbea ɖa le zã ya. Gbedodoɖa ɖe sia ɖe ke tsi ŋgbe dome. 5 ans ya, 3 ans ya, 2 ans ya, eƒe ya me tɔ, 10 ans ya. Wole do gbe ɖa. Ebe wo kama se nu va le tsi kɔ na wɔ ne. Wole tsaka la le zã ya me. Ame 300 ke le taƒɔte kra. Dziƒo le ʋe ɖo ŋuti ava nɔ. Kpata le zã ya. Kpata le zã ya. Kpata le zã ya. Kpata le zã ya. Dziƒo le ʋe ɖo ŋuti ava na. Mbe ko le taƒɔte kra. Dziƒo le ʋe ɖo ŋuti ava na. Kpata le zã ya. Kpata le zã ya. Nye miafi ko le kpɔm lɔ. Vɔ le zã ya me. Egbe ko do na teƒe dzi. Vɔ ko le taƒɔte kra. Ame 300 ke le taƒɔte kra. Le zã ya me. Ɖoŋtsia le va na. Ɖoŋtsia le va na. Ɖoŋtsia le va na. Ɖoŋtsia le va nɔ kaba. Ɖoŋtsia le va nɔ kaba. Jakabala katakaba. Erose kepela kata. Arose kepela. Woyi to ya dzi. Woyi balime. Woyi Nigeria. Woyi Ghana. Woyi Benin. Wova Togo. Woɖi sa le gbedodoɖa ɖeka ŋuti be Yehowa wɔ nu ya nam la. Vɔa se nya ɖa. C'est comme si wo bloqué ɖo ŋuti wa. Aze wo bloqué ɖo ŋuti wa. Ame vɔ̃ɖiwo bloqué ɖo ŋuti wa. Le zã ya me. Le zã ya me. Ame 300 ke le taƒɔte kra. Ame 300 ke le taƒɔte kra. Se nu ke mle gblɔ le zã ya. Grand sœur mɖe kuku ka ɖe na. Grand frère mɖe kuku ka ɖe na. Ne wole connecté le zã ya mea. Taƒɔte kra le fi ko lea. Pray, pray, pray. Jakabala katakaba. Don't le va le zã ya. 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 Abla ɖe ɖe le va le ɖontsi wɔ me. Egbe ko do ɖe teƒe dzidzi. Ah, arɔ sekepela le zã ya me. Gbɔgbɔ kɔkɔ le so ɖontsi ava na. Gbɔgbɔ kɔkɔ le so ɖontsi ava na. Esu nenea, esu nenea, esu nenea. Le amenuvevea ta. Mbe ame 300 ko le taƒɔte kra. Le amenuvevea ta. Le ame 300 ke le taƒɔte kra. Le amenuvevea ta. Egbe ko le do ɖa. Eteƒe dzidzi. Wole fa vi. Wole gblɔ be etsi kɔ nam la. Aru zekepela. Ɖontsia ne va nɔ kaba la. Ɖontsia ne release le zã ya me. Ne release ɖontsia le zã ya me. Gbedodoɖa woƒe ɖontsi. Egbe ɖe kpekpe ko do ɖa. 2 ans ya. 3 ans ya. 4 ans ya. 5 ans ya. 7 ans ya. Nyɔnua 12 ans ye. Vɔ douzième année ya. Ebe nye magba nɔ aƒe me o la. Ebe ye magba nɔ aƒe me o la. Ebe gbe nye yi ƒe kaɖeɖe la. Egbe nye yi ƒe dɔyɔyɔ la. Est-ce que egbe nye dɔ wa? Ɖoŋtsi na dɔléle wa. Ɖoŋtsi na viwɔfɔ wa. Ezã ya me. Ko le taƒɔte kra. Ɖoŋtsi wole release le zã ya me. Christy wole release na. Virginia wole release na le zã ya me. Alice wole release na. Valentine wole release na le zã ya. Lumière wole release na. Chris wole release na. Carole wole release na le zã ya me. Jakabalakadagaba. Erosekepelagada. Kole tapote kra. Tapote kra le fi kolea. Tapote kra le fi kolea. Pray, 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 pray. Jakabalakadagaba. Jakabalakadagaba. Erosizabaya. Emandekapalagadia. Ikabalakataka. Ayakabalakaduzila. Erosekepelagada. Erusekepela. Don't tell Zaya. Don't tell Zaya. Don't tell Zaya. Don't tell Zaya. Shakapalagada. In the name of Jesus. Le Yesu be ŋkɔ me. Na egbedoɖa ƒe gbɔ ya. Egbedoɖa ƒe gbɔ ya. Senyera. Si egbe ko mi edro le zã ya. They are very prophetic. Wonye nyagblɔɖi be gbedodoɖa. Senyera. Ŋusẽ ɖe kpekpe ke le slow. Woƒe destin le zã ya ne da asi le ŋuti. Ŋusẽ ɖe kpekpe ke na be destin wòle yi ŋgbe dome. Wòle ko la yi ŋgɔa. Ŋusẽ le ƒu va ŋgbe dome. Ame ɖewo be so famille wo me, so papa papa be famille me. Ame ɖewo be so mama be famille me. Ame ɖewo be so srɔ̃ be famille me. Ame ɖewo bena bena wò ŋusẽ yawa eso xɔlɔ̃ ɖewo gbɔ. Ŋusẽ ke le dɔn va ŋgbe dome. Le zã ya me ne wòle do gbe ɖa le zã ya mea, dziƒo be ŋusẽ yi ke hena blaɖeɖe vana, hena e, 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 vitesse vana, speed vana, acceleration vana, edza gbɔwo le woƒe asi me le zã ya. Be doe mɔ ko le ŋgɔ na mi ya. Be wòle akɔ dzidzɔkpɔkpɔ asɔ de 2025, 2026 me. Be wòle asɔ dzidzɔkpɔkpɔ asɔ ge ɖe 2026 me. Ta ŋusẽ ɖe sia ɖe ke le dɔ va ŋgbe dome. Ele be agbo le nɔ slow. Se le dɔ destin va ŋgbe dome. Le zã ya me. Le zã ya me. Wòda do gbe ɖe be ne lose ye be ŋusẽ. Ŋusẽ ke le dɔ me ŋusẽ ne vɔ le si wòda tu ŋusẽ le ali dzi na ŋusẽtɔwo. Ame ɖe gbegbe gbɔgbɔwo yɔ ame vɔ̃ɖiwo ko wole dɔ va ŋgbe domea. Ne wòle do gbe ɖa le zã ya, wò ŋutɔ wòle kpɔ agbo bena bena be destin wòle yi ŋgbe dome. Wòle kpɔ bena wòtsi teƒe ɖeka. Wòle kpɔ bena be amewo le to ŋuti. Wòle kpɔ bena be nu enuwo le tsaka na yi. Wòle kpɔ bena ne sɔ ŋɖe adze le masɔ. Se nu sia nu ke le dɔ yi ŋgbe dome. Eye se nya ɖa. Prière ke míedo ɖa ame 250 ke matɔ te écran tapote ko le do gbea ɖa. Ame 250 se nya ɖa ame 454 le kame. Vɔa make sure be le ame yawo dome. Ame 250 ke le tapote kra le gblɔ bena be Yehowa ŋusẽ ɖe kpekpe ke le dɔ yi ŋgbe dome. Ŋusẽ ɖe sia ɖe ke le dɔm yi ŋgbe domea le zã ya me xɔm le woƒe asi me, xɔm le woƒe asi me. Na be destin nye ba ɖabla, na be destin nye ba ɖabla, na be destin nye ba ƒu du, na be destin nye ba ƒu du le zã ya me. Se nya ɖa, ame ɖewo gblɔna bena bena be wo be wo ŋkɔ si na ɖo nuwɔwo. Mi ŋgba le se, mi ŋgba le gã wɔm o. Mawu la te yɔ le, Mawu la te yra wò le 20 ans me. Mawu la te ʋu agbe na wò le 25 ans me. Menye soixante ans ye wòle aɖo keŋ gbɔ Mawu la o. Mawu la te ʋu agbe na wò le kadzevi wa, ewò tugbedzevi wa, le nusasawo me, le dɔwò me, le nu ko le asi, projet ko le asi, nu ke Mawu de me wa, nu tsi kɔkɔ la te ze. So Seigneur, âge nye li, nye limitation na wò le zã ya me. Âge, âge ŋu ba bloqué wò le zã ya. Nyame 250 ke le tapote kra fifi dze. Eye wòdza ke dze gbedoɖa ya mea. Le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Ŋusẽ kae le xɔ yi ŋgbe dome? Ne da asi le ŋutsu le Yesu be ŋkɔ me. Adigabalagadagaba. Zekabalagada. Ŋusẽ kae le dɔ destin wò yi ŋgbe dome? Ewɔ ɖekadzevi wa. Ewɔ tugbedzevi wa. Ele xɔ wò yi ŋgbe dome. Ele na be wòle tsi teƒe ɖeka. Ele na be wòle gbadɔ le yi ŋgbe dome. Le zã ya me. Le zã ya me. A divine speed, a divine acceleration, a divine speed. O maga nɔ ŋgbe dome. O maga tsi ŋgbe dome. Akapalakadakaba. Ŋusẽ ke kɔkɔ na me. So ŋgbe dome. Va na ŋgɔ. Ŋusẽ ke kɔkɔ na me. So ŋgbe dome. Va na ŋgɔ. Ŋusẽ wane kɔkɔ. Ŋusẽ wane kɔkɔ. Ame 250 ke le tapote kra. Ye wòle do gbea ɖa. Nusẽ wa le kɔkɔ le zã ya. Nusẽ wa le kɔkɔ le zã ya. Nusẽ wa le kɔkɔ le zã ya. Azekabalagada le zã ya me. Nusẽ ka le tɔ yi ŋgbedome. Wobe so papa be famille me ya. Wobe so mama be famille me ya. Wobe so srɔ̃ko ɖe gbɔ ya. Wobe so xɔlɔ̃ vɔ̃ɖi gbɔ ya. Nusẽ ka le tɔ miame 250 wɔ. Ke ŋtsam le mea. Ye ŋtsi ŋtsam le tapote. Ŋtsam le ame 250 wɔ dome. Nu ka le dɔ mi ŋgbedome. Nu ka le dɔ destin nye ŋgbedome. Le zã ya me. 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 Akabala katakabala. Arose kepela. Mantua sekepela dia. Kole tapote ka. Mbele zã ya me. Nusẽ le ɖe asi le ŋuti o. Wole ɖe asi le ŋuti o. Ao dakan do gbe ɖa. Dakan do gbe ɖa. Grand sœur do gbe ɖa. Tugbedzevi nye ao ŋga ɖo kpɔ nu o la. Pray, pray. Ɖekadzevi ya do gbe ɖa. Zakabala katakaba. Eruse kepela ba. Nusẽ ke le dɔ yi gbe dome. Nusẽ ke le dɔ nye gbe dome. Ele dɔ destin, destin wo yi gbe dome. Ele dɔ destiny wo yi gbe dome. Le zã ya me. Le zã ya me. Le zã ya me. A divine speed. A divine acceleration. Zakabala kadai. Eruse kepela. Ablade de neva. Le ko le ko le grandia. Ame ko se français. No tu la le zaya. No tu la le zaya. Zakabala kada. Nusẽ ke le dɔ yi ŋgbedome. Ele na be wòle tsi ŋgbedome. Le agbe me. Nusẽ ke be ana be atsi teƒe ɖeka. Le zaya me. Le zaya me. A divine acceleration. Divine speed. Divine acceleration. Ame 250 ke le tapote kan. Ele tso le zaya. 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 Jakabala katakaba. Eruse kepela. Imandele ko sabrandea. Jakabala katakaba. Kole tapote kra. Le zaya me. Kole dogbeda. Nusẽ wo magba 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 lé o da ɖi o. Nusẽ wo magba dɔ yi ŋgbe dome. Akabala kata. Megbe dome nɔnɔ. Megbe dome tsitsi. Ƒe nusẽ wa maga lé o da ɖi o. A divine acceleration. Dziƒo nena be agbe wa destin wa destiny wa ne dabla ne dabla ne dabla ne dabla. Awo ŋtsam le ame 250 wɔ dome. Ye ŋtsi mle do gbe ɖa. Mle tapote. Mle do gbe ɖa. Eye nusẽ ya mi da asi le ŋutinye. Mi da asi le ŋutinye. Zakabala katakaba. Zekabrande kopela. Emanda kabaya. Zakabrande kopela. Wole yewo de do gbe ɖa. Edukame le do gbe ɖa. Wole lome ya bitsi le zaya me. Nusẽ ka wole dɔ nye gbe dome. Nusẽ ka va tsi teƒe ɖeka le zaya me. Nusẽ ka wole blasi le destin me. Nusẽ ka wole na be wole tsi teƒe ɖeka. Akabala. Woɖo talent. Woɖo gift wo. Enuwo le me vɔ le teƒe ɖeka. Le zaya me. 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 Ee, nyɔnuviwo akele do gbe ɖa. Wole xɔ na wo le zaya. Dziƒo le xɔ na wo le zaya. Dziƒo le xɔ na wo le zaya. Dziƒo le xɔ na wo le zaya. Kole tapote kra. Tugbedzeviwoa. Dziƒo le xɔ na. Dziƒo le xɔ na. Dziƒo le xɔ na. Ɖekadzeviwoa. Dziƒo le xɔ na. Pray, pray, pray. Grand sœur nyewa. Pray. Kabala katakaba. Jakabala katakaba. Eruse kepela. Mantelebela kuya. Ekakakabala kata. Ezeze brande kopela. Ekura de kopelaya. Imandela kuzelaya. Erovila kabala kataka. Jakakakakakaka. Ekukabara de kopelaya. Emandu selekedea. Jakabala. Nusẽ ke le dɔ yi ŋgbe dome. Nusẽ ke le dɔ yi ŋgbe dome. Nusẽ ke be atsi teƒe ɖeka. Woɖe adzɔ le zã ya. Woɖe adzɔ le zã ya. Woɖe adzɔ le zã ya. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Now listen to this. Ne be ye Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa lea, amen wa. Wòle gblɔ ɖe xɔme nɔ tape dza.